Allah mudahkan menerima, memahami dan mengamalkan ilmu-ilmu agama. Dan mudah-mudahan Allah luaskan rezeki halal dan berberkah. Dan mudah-mudahan Allah tambahkan ilmu makrifat kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur dan ibadat kepada Allah. Iman kita ditambahkan Allah, Islam kita dibimbing oleh Allah, zuriat-zuriat kita mudah-mudahan menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berhak menerima syafaat Nabi pada hari kiamat, dan mudah-mudahan kita terakhir Allah berikan dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hukum syar'i. Itu sudah kah? Pasal lah. Hukum syar'i, ujar bahasa kita, ketetapan agama, ketetapan hukum Allah. Kada manusia nang manetapakan. Nang sudah kita lewati hukum akal. Berarti nang mahukumakan secara zahir akal. Yalah. Tapi hakikatnya tetap Allah. Sebab akal kada berlaku, akal kada berfungsi kecuali Allah nang memungsiakan akal kita. Tapi secara zahir akal kita nang bapikir secara zahir, tapi hakikatnya Allah. Jadi kita Ahlussunnah wal Jamaah itu ada zahir, ada batin, ada syariat, ada hakikat. Nah, kita nih nah, syariatnya, zahirnya kita berada di dalam masjid. Iyalah, di masjid kalau kita nih. Nah, tapi hakikatnya menggembirakan di hati kita, kita berada di raudhatun min riyadil jannah. Siapa nang madahakan? Nabi. Ujar Rasulullah, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Bila buhan ikam meliwati kabun surga, singgah. Jar Rasulullah, "Napa kabun surga, ya Rasulullah?" Majalisul ulum, majlis-majlis ilmu dan amal, itulah raudhatun min riyadil jannah. Berarti kita ini ada di bawah kebun, di pohon alahan pada di, napa ngarannya nang di, atau apa ngarannya, di pinus, pinus apa ngarannya, di pinus kah, iya kah, nang pohon-pohon nang banyak apa, ha, itu gin rami, apalagi di kebun surga, masya Allah, bahagia hati nah. Bujur tu. Alhamdulillah. Alahan pada di pinus lagi ya, Pak. Alhamdulillah. Siapa nang madahkan? Nabi madahkan. Ada gampang Nabi nang madahkan. Jaka pian nang bahabar tahu am. Nabi ada gampang. Hukum syar'i, hukum syara artinya. Nah, hukum syar'i yaitu peperintahan Allah Ta'ala. Nah, jaka bahasa kita, kita kampung kita nih, suruhan Tuhan nang sudah ditetapakan Tuhan itu suruhan, baik nang disuruh atau nang ditangati, hukum syara artinya. Dan suruhan atau tegahan ini ada hubungannya dengan dosa dan pahala. Yalah. Suruhan bila digawi bapahala. Ujar bahasa agama bapahala. Mun bahasa kita baupah. Baupah bahasa kita nih, ya lah. Tuhan maupah. Ulun bisa bapandir lawan urang di luar Islam. Ulun, buhan ikam sembahyang berapa kali sehari? Kami sekali seminggu aja, hari Sabtu juanya. Sekali seminggu aja. Di ulun kami lima kali sehari. Wah, banyaknya. Tapi kami lima kali sehari. Upahnya 50 kali lipat. Wah, baikannya lah Tuhannya lah. Alhamdulillah, mujinya. Baikan jinya Tuhan kita nih. Baikan banar. Gawiannya lima, balasannya 50. Buhannya gawian sakali ja, buhannya sakali ja upahnya. Nah, untung kita nih. Jadi bubuhannya gin memujinya. Ulun surang bapandir lawan bubuhannya. Baikannya lah, Tuhannya lah, ujarnya. Ih, dipujinya. Peperintah Allah, suruhan Tuhan. Nah, dengan perbuatan mukallaf. Nah, ujar bahasa kita, kampung kita, suruhan Tuhan nang disuruh urang mukallaf. Berarti urang nang belum mukallaf itu belum ada beban wajibnya. Nah, tapi bujur nang belum mukallaf itu belum ada beban wajibnya, tapi ada beban wajibnya lawan si nang memelihara, nang bertanggung jawabnya. Kuitannya, kainya, mun kuitannya kadada, siapa nang melihara inya, kewajiban tuh. Bila umur 7 tahun, jangan kada dilajari sembahyang, harus dibimbing sembahyang, dilajari. Nah, dilajari mengenal Allah mulai 7 tahun. Tapi bagi pribadinya nang belum mukallaf tadi, ibarat inya kada sembahyang, inya kada berdosa. Tapi nang berdosa kuitannya. Belum aja lah. Nah, kuitannya nang berdosa. Perbuatan mukallaf, gawian urang nang sudah masuk dibebani. Dibebani bahasa kita, tapi Allah kada membebani lawan makhluk. Allah manyamani, kada membebani. Nah, karena memberatkan perintahan, sebab Allah menyuruh kita secara zahir dengan paksaan lah, istilah bahasa tu nah. Tapi Tuhan kada ada istilah paksa. Cuman Allah menghendaki kita, menyuruh kita supaya kita nyaman. Diulahakan jalurnya menjalani jalan pacang nyaman. Yalah. Nah, diulahakan jalannya, dipadahakan pita-pitanya. Mun di HP tu napa ngarannya, tapi bisa aja mutihin HP ini bisa. Apa ngarannya, mun cuk jalan tu napa ngarannya? Apa, apa, apa? Pon. Sama kita. Pon. Ini ulan di simpang. Apa, apa? Google, Google Map lah. Kan, ulun kita tapi tahu jua. Google Map, nah, dipadahakan jalannya. Ya Allah, cuman nang mamadahakan ni manusia jua, bisa haja disesatakannya barang hutan. Tapi kalau Allah nang mamadahakan, ya Allah, Allah nang mamadahakan, diulahkan Tuhan pulang jalurnya nang mamadahakan nih. Sekira nang mamadahakan dasar nang bagus, nang baik, nang kada pandustaan, nang bujur, kebenaran, sidik, tablig, amanah, apa, sidik, apa, sidik, amanah, tablig, fatanah. Siapa nang mamadahakan? Nabi diutus Tuhan madahakan lawan kita, ya Allah. Nah, supaya kita nih tahu ini jalannya ke surga, ini jalannya ke neraka. Nah, ya katulah. Nah, mun magawi ini masuk surga, gawi ini masuk neraka, makan ini haram, makan ini bapahala, gawi ini. Nah, siapa nang madahakan? Nabi, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin nang mamadahakan hukum nih. Nah, Nabi sudah wafat, al ulama warasatul anbiya. Ulama nang kita paraki. Nah, memberatkan perintahan, suruhan supaya kita manggawi hukum syarak nih, nang disuruh, nang ditangati supaya jangan digawi. Itu ngarannya syarak, hukum syarak. Maka dikata, disambat jaka bahasa kita. Jadi bahasa kita, napa bahasanya? Ini khitab taklif. Bahasanya tuh nah bahasa Arab. Jadi suruhan Tuhan, ya lah, supaya orang mukallaf manggawi, itu ngarannya khitab taklif ngarannya. Nah, khitab tu tujuan. Khitab tu jaka di saraf tu anta, antuma, antum, khitab ngarannya. Jaka bahasa kita ikam, kamu, ya lah. Kamu berdua, kamu seseorang laki-laki, kamu beberapa orang laki-laki, itu khitab ngarannya. Khitab ngarannya. Nah. Kedua, ya kah? Nah, jadi pertama itu suruhan Tuhan tujuannya lawan orang mukallaf. Kita ni seberataan mukallaf sudah, umur ulun umur berapa sudah nah, 58 tahun kurang lebih lah. Tuha dah lah. Ih, tuha dah. Sadang ai betubat dah lih. Astagfirullah. Mudahan terima Tuhan tobat. Mudahan, mudahan. Ih, rancak jua sudah datang SMS Israel. Garing. Rancak udah. Paham pian bisa jua lah garing. Saya lah. Nah, tu SMS-nya, oi, baingat, oi, baingat, oi, oi, baingat, ya Israel. Garing. Untung orang garing tu. Garing banar, mau garing tarus, ngalih jua pang. Nomor dua, menentukan sebab. Nah, suruhan Tuhan itu menentuakan sebab, maulahakan sebab. Sebab tiap sesuatu Allah jadiakan memakai sebab. Allah Ta'ala mampu dengan kekuasaan Allah melakuakan kada pakai sebab. Cuman diadatakan Tuhan segala-galanya ada sebab, gitu nah. Lah. Nah, lain kita diulah Tuhan ada beisi kebisaan, tapi pasti ada sebab. Kita nih nah, ya lah, pasti ada sebab. Kenapa maka ke masjid? Inya hidup. Sebab nang nyata sudah itu. Jadi orang mati adalah ke masjid lagi. Kada ada lagi. Kenapa maka beitikaf di masjid? Inya tahu suruhan Tuhan, suruhan Nabi. Kenapa inya nutup aurat? Inya tahu bila buka aurat haram. Kenapa maka sembahyang? Inya tahu bila kada sembahyang dibuat Tuhan ke neraka. Nah, yang ngarannya sebab. Ya lah. Nah. Allah maulahkan sebab, sebab kita baamal masuk surga, amal nang bagus, sebab kita berzikir, nah, dimudahkan Tuhan kena berzikir handak sakaratal maut, ya lah. Nah, diulah Tuhan, disulahkan Tuhan kita ada taubat supaya kita mati jangan membawa dosa. Ya lah, mati jangan membawa masalah. Mudahan, mudahan, mudahan habisakan di dunia ini aja, diulahkan Tuhan sebabnya, jalannya. Nah, syukur, alhamdulillah. Ya lah. Nah, diulahkan Tuhan pulang sebabnya, ada ulama, ada orang alim, ada tuan guru nang mangarangakan kitab, kawa kita membaca. Coba jaka kada diulahkan Tuhan sebab ni, kada ada kitab, napanya nang kita baca? Napanya nang dibaca? Nah, jadi kitab ni penyebabnya Allah maulahkan jalan sebab kita selamat mudah-mudahan. Ya lah? Nah, ulama, nah, mengarang kitab sampai ke berapa puluh tahun sudah nih, kada gampangan. Itulah ulama hidup kada mati. Nang kita hirii ulama tu urang mati tapi kada mati, artinya baamal tarus. Nang kita pikirakan kitanya ini nah, kita ni pacangan napa, mati kah, mampus kah? Nah, insya Allah, mudahan selamat, mudahan selamat. Kita mengarang kaya sidin sudah kada nah. Baamal pangulir jua ulun nah, pian kada, pian ni boh paamal banar ya Allah. Mudahan ai ulun jua sama pian paamal. Mudahan, mudahan. Amin tuh. Tuh, aminakan gunanya nih. Kedua, menentukan sebab. Hukum syarak tu nah, menentuakan sebab. Sebab makan harta haram, anggotanya kada mau beribadat. Nah, sebab. Sebab makan nang halal, anggotanya paasian lawan Allah. Sebab pula tah. Nah, sebab dia. Sebab keuntungan akhirat. Dunia pang, sebab bausaha sugih. Nah, itu jalan syar'i, jalan nang zahir, jalan nang hakiki, nang hakikat. Siapa basadakah pacang sugih, Nabi madahakan. Nah, as-sadaqatu tadfa'ul bala wa tujlibur rizqa. Jar Nabi, sadakah itu menolak bala dan menarik rizki. Jadi biar handak sugih gancaki basadakah. Nah, sadakah tu kada tantu lawan duit. Nang baduit lawan duit, nang ada bapangkat lawan pangkat, sadakah jua ngarannya. Nang tenaga menulungi urang, sadakah jua. Sekurang-kurangnya jar Nabi, sadakah itu maungkai gigi, bahasa kitanya. Napa maungkai gigi? At-tabassumu sadaqatun. Bahasa Nabi tuh. Takurihing itu sadakah. Napa maka takurihing itu sadakah? Ya benar. Itu aja nah. Sadakah jar Nabi. Nah, sebab itu menghilangkan suuzon. Menghilangkan suuzon. Kadada lagi istilah jahat sangka urang mun takurihing, mun merangut, tasinggung kawan. Napa salah aku? Napa salah aku? Ada tuh sebabnya tuh. Nah, jadi Allah mengadakan hukum syara itu memadahakan penyebab-penyebab. Nah, sebab baamal nang bagus dapat ridha Allah, sebab baamal nang kada bagus dapat murka Allah, sebab mau menyadari betobat diampuni Tuhan. Nah, sebab ngarannya nita. Atau syarat, ya jua, syarat Tuhan madahakan syarat, banyak ai syarat. Syarat sah sembahyang urangnya Islam. Ya Allah, suci tempat, suci pakaian, suci hadas besar, hadas kecil. Kan syaratnya tah, syarat sah menghadap kiblat. Iyalah. Ya Allah. Nah, syarat-syarat, syarat masuk kubur supaya selamat, membawa ilmu tauhid. Sebab di hari mahsyar supaya selamat, tahu di ilmu fikih. Sebab masuk surga dapat apa, dapat izin masuk surga, napa sebab, napa syaratnya? Maamalakan ilmu tasawuf. Nah, ada syaratnya lah. Syarat masuk kubur, man rabbuka, tauhid toh. Syarat hari mahsyar, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah, sembahyang mula-mula ditakuni. Sembahyang itu ya fikih. Ya. Nah, di surga, surga kada menerima tamu nang kotor, tamu nang igat, hatinya ada takabur, ria, sumah, segala-galanya. Surga kada menerima. Mudahan tobat kita diterima Allah. Mudahan, mudahan. Mun nang kaya seadanya nih nah, asa awam banar masuk surga. Ma bahanu asa takabur, asa ria, asa nang apalah. Ih, mudahan diampuni Tuhan. Mudahan diampuni Tuhan. Atau mani', penegah, handak masuk surga. Penegahnya di lagi digawi, kada sembahyang, ha, parai. Ya Allah. Nah, itu penyebab ngarannya. Handak sembahyang supaya diterima Allah. Ilmunya kada dikaji, kada dipelajari. Nah, kada dapat jua. Mani' ngarannya nitu. Handak bisi anak nang saleh, jadi ulama, tapi kada disekolahakan. Maulah? Kada mau jua. Tu mani' ngarannya. Penegah. Handak mati kena bersyahadat. Tapi lawan kuitan durhaka, lawan laki durhaka jua. Handak mati bersyahadat, ha, parai. Bujur toh, kaitu agama madahakan gitu nah. Itu penegah ngarannya. Penegah ngarannya. Nah, jadi penegahnya tuh perlu kita hindari. Mudahan Allah menulungi. Dan Allah menulungi kita kawa menghindari larangan-larangan Allah. Nang sudah telanjur mudahan diampuni Tuhan. Kada kawa ai nang sudah lah. Kita ni berataan menggawi dosa bisa. Apalagi kaya ulun ni nah, kuciak, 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 kuciak. Nah, banyak banar berdosa. Mudahan diampuni Tuhan. Mudahan diampuni Tuhan. Hidup tumatannya, satumatannya, tumatannya. Dan sehat, doakan mudahan sehat, mudahan sehat. Ulun malam semalam supaya izin tuh nah parai, kada kawa turun. Sakit parut. Mudahan sehat, doakan lah, mudahan sehat nah. Wajib buahnya tuh malam semalam kada ada turun subuh, napa aja bunyi. Apa izin. Dan sehat, dan sehat. Nah, kesehatan semata-mata untuk umat Rasulullah. Hagin kaka ini nih, apalagi hidup. Majelis, ke pondok, kada ada lagi ulun nih kisah bejalanan ke mana tadi? Ke Pinos lagi, ke pantai, ada judulnya lagi. Ada waktunya lagi. Nah, jadi doakan mudahan sehat, mudahan selamat dunia akhirat. Pian ya jua sama ai. Ulun doakan pian, pian doakan ulun. Mudahan sehat-sehat berataan. Sehat zahir batin. Nah. Atau mani', atau yang menegah tadi. Menegah. Lah, handak masuk surga. Baamal dah pun. Yalah, baamal jua handak diterima Allah, ilmunya kada dituntut. Handak beilmu ke majelis taklim dah hakun, nah mau jua. Tu mani' ngarannya. Nah, mani' ngarannya. Nah, handak banyak ai contohnya. Handak ya ka acil tu handak disayangi laki, tapi wani melawan terus, kada mau. Itu mani' ngarannya. Mani' ngarannya. Nah, banyak ai contohnya. Sembahyang handak diterima Allah, batumakninah kada. Nah, parai jua. Ya Allah, batumakninah Fatihahnya kada belajar, salah pulang. Nah, iya. Ya Allah. Nah, itu mani' ngarannya, penegah. Maka itu dikata khitab wada' ngarannya. Nah, napa arti khitab wada'? Jaka bahasa kitanya, suruhan datang dari Allah. Yalah, suruhan datang dari Allah, kada kawa diubah lagi. Bila ini, ini kejadiannya. Bila ini, ini pendapatannya. Bila ini, ini bahayanya. Ya, bila ini, ini untungnya. Tuhan madakan sudah itu, kada kawa diubah-ubah lagi. Bila kada sembahyang sewaktu, disiksa dalam neraka 500 tahun. Oh, kada gampang lah. Nah, kada gampang siksaan Tuhan. Itu ngarannya khitab wada'. Arti wada' tu jar kita hantaran Tuhan sudah ditok kaitu nah. Wada' tu kaitu. Sudah jaka bangsa di dunia lah, bangsa kita nih sudah tok-tokan apa, wali kota. Tok. Kada kawa diubah lagi tu. Ubah sariki urang. Nah, apalagi tok-tokan Prabowo sudah nah. Oh, iyalah. Napa contohnya, jar Prabowo, pajak naik 50%. Tok. Kada kawa, dalasan behutang bayar tetap, suruh urang bayar. Sudah ditok sudah nah, kada kawa diubah lagi. Ih, bupati kah, camat kah, handak maubah, oh, kada kawa. Kan bepadah dulu wadah nang Prabowo situ. Nah, itu. Itu ngarannya wada'. Wada'. Wada' untuk hantaran bahasa kitanya, artinya sudah diandak itu nah. Kada kawa diapai lagi, sudah ketentuan Allah sudah. Nah. Ada khitab tadi disuruh urangnya. Ini tergantung urangnya nang menggawi ini. Bilanya maasi pacang nyaman. Bilanya kada maasi pacang sakit. Nah, ada ini suruhan. Suruhan Tuhan ini wajib, kada boleh kada. Ini penyebab jalani surang. Mun ikam menjalani sampai, mun kada dijalani kada sampai. Yang ngaran khitab wada ngarannya. Nah, itu. Yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala akan hukum itu. Ditaruh. Apa bahasa kita ditaruh tuh lah? Jaka anu ini disimpani sudah. Kada kawa diganggu gugat lagi, simpani urang sudah. Ya lah, ditaruh. Ya kita di apa ya bahasa kitanya nah. Ditaruh dia, disimpani tadi lah. Disimpani. Nah, sudah ditetapkan Allah dan jaka ibarat apa ngarannya tuh, jaka ibarat surat aktanya tuh disimpani sidin dan lalu kada kawa cari lagi, hukumnya ngintu pang sudah, kada kawa diubah lagi. Nah, ditaruhnya, yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala akan hukum itu sampai kiamat, tetap itu nang berlaku. Wajib sembahyang sampai tabalik dunia. Iyalah, kada berubah. Selama manusia akal ada di awak, selama pinandu habang hijau, wajib sembahyang. Kada kawa diubah nih tuh. Kada kawa diubah. Jadi risikonya aja lagi. Risikonya aja lagi. Bila kada sembahyang, ini siksanya, ini sanksinya. Itu pang sudah. Tahu dia berubah lagi. Nah, kecuali ada maneknya, manek tadi wajib sembahyang. Tapi sidin datang bulan. Wajib lah? Kada wajib. Iya, manek ngarannya. Iya, manek ngarannya. Nah, sebab pang, napa sebabnya? Sebab urang gila. Wajib lah sembahyang? Kada wajib. Sakalinya ampih waras. Ampih gila. Wajib kada? Wajib. Nah, ya sebab utaknya, akalnya normal, wajib sembahyangnya. Tapi sementara inya gila dan gilanya kada diulah-ulah, kada wajib sembahyang. Itu syaratnya kadada. Yalah. Nah, tapi bila gilanya diulah-ulah, tetap hukum Allah berlaku wajib, tetap inya berdosa. Bila inya waras, ampih gila, wajib mangqadha. Nah, itu. Jadi jelas saja contohnya tuh nah, nang mane, nang syarat, nang sebab, banyak aja contohnya, insya Allah banyak aja contohnya. Asal kita mamikirakan, ujar Allah dalam Quran, la ayatil li ulil albab. Banyak aja contohnya. Banyak aja contohnya. Nah, maka terbahagi, maka terbahagi hukum syarak dengan dua makna ini. Nah, dua makna. Mana dua makna? Ada ngarannya khitab taklif, ada ngarannya khitab wada. Bahasa Arabnya nang dua tadi. Ada suruhan lawan mukallaf, ada ketetapan Allah hukum terhadap orang nang beriman seberataan, manuh seberataan. Ketetapan Tuhan, bila ini digawi, ini pahalanya. Bila ini digawi, ini pahalanya. Ketetapan Tuhan sudah. Ya, dua macam tuh nah. Lalu dua macam nitu, ujar sidin, atas tujuh bahagi, lalu cabangnya tujuh buting. Nah, cabang-cabangnya tujuh, hukum syarak tujuh macam. Jadi kita hidup nih nang dijalani tujuh nih pang nah. Tujuh nih nang kita jalani nih. Kina ada wajib, sembahyang fardu wajib. Ada sunat, banyak nang sunat. Sunat ni ribhun bahasa Arabnya. Ribhun. hujungan. Mun nang wajib haja digawi, tabulik modal. Tapi untung jua pulang daripada rugi. Kita nang wajib aja digawi. Jaka ibarat badagang tabulik modal. Lah, nang sunat kita gawi, nah bahujung, bahujung, bahujung. Nah, makruh kita gawi kada mun rugi, cuma bos marangut. Modelnya kaya itu nah. Itu makruh tuh kena kaya itu. Makruh tuh kada mun bamamai, kada mun manciling, cuman marangut muha sidin. Ya kaya ibarat makhluk nih. Tuhan mustahil pang marangut. Allah Ta'ala sarik tapi kada badusa. Nah, jaka ibarat urang maambil upah makruh nitu tuntung nang digawi marangut, upahnya kada membayari. Nah, payah bos nih. Ih, mana kada membayari, mana marangut. Yalah, jaka kada membayari takurihing ku kurang labih. Ada aja pacangan bayar takurihing. Ini mana kada membayari, mana marangut. Itu ngarannya ya makruh gini. Makruh. Nah, atas tujuh bahagian yang tersebut di bawah ini, tujuh macam. Jadi nang tujuh macam ini ada nang secara modal, ada nang hujungan, ada nang jadi anggapan si ampun perusahaan, jaka bangsa dunia nih lah. Jadi tanggapan urang nang kada bagus, ada nang pantangan bila menggawi ini, jar ada undang-undang lah. Bila menggawi ini, nah pegawai keluar dari perusahaan. Oh, undang-undang ngarannya, iya haram kena. Bila menggawi ini, ini dosanya. Nah, bila menggawi ini keluar dari Islam, umpama ya lah. Itu ya kena haram kena. Nang harus terserah, handak gawi, handak kada terserah. Umpama jar bos, bosnya orang di luar Islam banyak ya lah. Nah, jam 12, jam 11 sampai jam 2 terserah handak begawi ditambah bonus. Handak istirahat boleh. Nah, terserah kita lah. Orang beiman sembahyang dulunya. Nah, mun babaya beiman ya begawi. Itu ngarannya kena mubah. Mubah terhadap bos, tapi terhadap dirinya wajib sembahyang, kada mau harus ya lah lawan bos ini. Nah, ada orang tempat lagi sampai dulu lah. Ada kakawanan begawi di perusahaan, perusahaannya orang kada Islam, wajarnya kada Islam, lain gawiannya kita. Jumat nelpon ulun, "Guru, kaya apa guru ulun? Ulun guru ai kada kawa ke masjid." "Jadi apa garang pian?" "Jadi satpam guru ai. Satpam. Kada kawa ke masjid guru ai, Jumat guru ai." "Nah, kaya apa guru?" Jar ulun dunia luas saja, dunia luas, dunia luas. Cari gawian nang sekira kawa bejumat. Nah, ada. Itu ampih gawian ampih sudah. Nah, jadi memilih ya Allah, kalau buhannya memang aturannya kaya itu, nya kada gawiannya ke Jumat. Kada salah balawan inya. Ya Allah, salah lawannya lah. Kada salahnya. Saurang bener ai. Saurang nang salah. Nah, iya ngarannya penyebab, ngarannya di antaranya. Mencari sebab, mencari jalan, sekira jalan selamat, ya lah. Nah, wajib artinya barang yang tak dapat pahala, yang tak dapat pahala jika, wajib artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakan, jika dikerjakannya, dan dapat dosa jika ditinggalkannya. Sampai sudah waktunya. Itu aja lah. Ulun minta ridha, minta halal dunia akhirat. Mudah-mudahan kita dijadikan Allah jalan sampai untuk menuju jalan ridha Allah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah paham ahlus sunnah wal jamaah sesuai dengan ajarannya Rasulullah dan para aulia, para ulama. Mudahan ya Allah jadikan penyebab selamat dunia, selamat akhirat. Ala hadini al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina 'anna wa la tuzigh barakatihim.